اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita kedatangan vokalis gambus yang jelek. Bukan kedatangan. Keren. Saya tuan rumah. Oh, iya, ya. Make tuan rumah. Dateng sampeyan. Make tuan rumah, ghulâ sè andi' acara. Oh. Ko' ngako. Padahal ghi' buru mènta jhuko' ka copo' ghulâ ghi' buru nèka. Bu ghellâ' molaè asar, dhing tanya'aghi ngampong ngakan, ya. Terro nènga, bânnè ngakan, ghun karo kalowar tè gelas nè'-kènè' karo. Sè kabâlâ, sè budi. Ngampong mandi polè abeddhâ'ân jeddhing ghellâ'. Ta' langkong, Gus. Ada Ustadz Syafi'i, orangnya santun. Itu karena beliau alumni santri. Jelas, jelas. Coba kalau berani, lawanlah pantun. Ahmad Tumbu ko' ngako orèngnga ghântheng. Molaè lambâ' bulâ kennal, mè' pagghun celleng. Saporana Gus Khairon bânnè ro'-noro'. Ahmad Tumbu molaè lambâ' sampè' mangkèn mè' sajân kèro. Cè' rèng daerah ghulâ, pas ghulâ co-kacowa kènto, asomajâ'ân ta' enga' nèka ghellâ' nèka. Jamaah, èbâlessa. Èbâlessa. Begini, begini, aku anak mama. Dengarkan semua, hai para jamaah. Ahmad Tumbu orangnya berwajah glowing. Banyak wanita yang chatting langsung minta kawin. Bulâ messenna jamaah, jhâ' jhâ' parcajâ. Ahmad Tumbu nyatana kèng pènter aghudhâ. Ta' parcajâ, ta' parcajâ. Samangkèn nèka nyatana pon bânnya' buktè. Buktè. Bânnya' rèng binè' sareng Ahmad Tumbu èpasakè' atè. Parcajâ. Bu, parcajâ, Bu. Ta' parcajâ. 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 Sè pèlengnga'an dâjâ. Pas sè pèlengnga'an lao'. Poto'an. Kaulâ bânnè ghun coma kennal mangkèn, bânnè ka molaè lambâ' laonèng ka kartun amponan. Sènga' jhâ' parcajâ, Bu, Embu'. Èbâlessa. Wahai jamaah, ghulâ rèng lakè' lugu. Kèng polana jamaah sè lako arayu. Ustadz Safi'i nèka ta' kennèng parcajâ. Ustadz Safi'i lakar dhujân karandhâ. Ngako. Ghellâ' to'-koto'. Matonggu nyarèyaghi. Mon Ji Sahrul empon. Eh? Polana Ji Sahrul tako'an. Bang. Kènto Gus Hoiron. Ji Sahrul, bângal. Kakak saya sè ngajhâri mellèng ka dân ghulâ nèka. Ghulâ mangkèn kala. Ghulâ mangkèn kala. Ta' kèra bângal makè Ji Sahrul. Bapak Prodi songot dhâggi'. Songot tebbel. Nèka labânnaghi, labânnaghi ghâllu, labânnaghi ghâllu. Iyâ. Lakar bânnya' bu'-embu' ngala'a manto. Coma ca'na bu'-embu' matumbuk malolo. Lakaran bâdâ ghellâ' bu'-embu' ngala'a manto. Tapè bi' rèng Robatal matumbuk èpanyirama bhâko. Dâpa' la, dâpa' la, dâpa' ka ghâneng-ghâneng. Lakaran la è sanèka ghellâ' bânnya' rèng atanya, "Èghâbây napa, Bu'?" "Panyirama bhâko." Wahai Ustadz Syafi'i, jangan gitu dong. Ayo besok ke Sampang, naik odong-odong. Ahmad Tumbu orangnya ramah tak sombong. Coba lihat diriku yang mirip Baim Wong. Kak Towan, Kakanda Sakera. Ayo, labânnaghi. Ta' bângal. Ta' bângal ka Matumbu. Matumbu menang. Sekalian, sekalian, sekalian. Ta' bângal. Kartu rahasia saya punya. Ayo bângal, mayu. Yo cola bego kemarin. Ahmad Tumbu ghellâ' berangkat ghi' sèyang. Maso' ka Gerduwâ' è jhâlân nyarè orèng sè bujang. Dâpa' ka lè-pellè, coma katemmon bân orèng jhuwâl kacang. Pas èpaambu, calaka' kalèr è tang-kalatang. Kaloco. Kaloco. Wahai Ji Sahrul sè asongotan. Songot celleng Ji Sahrul, ollèna semmèran. Binè sèttong Ji Sahrul, abinè duwâ' tako'an. Ara, tako' ara, dâ' remma. Ara, loco. Tako' cobik, tako' obber. Ambu, ambu, ambu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada